reklaamin välja, et tuleb Sandra Taju koos oma energiaga siis seda energiat vetada nüüd duubeldada. Sellepärast, et see punapea on siin ikkagi väga energiat täis. Ja tere kõigile. Olen Maarja. Holter perekonnanimeks, aga 5 kuud voltinud. Olen saanud juba Volter Star Kuller. Et ma arvan, et sellega tahtel ongi nii, et ei ole ka meesterahvas. Et võtan selle julguse, esindan nii rattureid, rollereid kui autojuhte, kes voldivad. Pakkusin välja, Sandra, et teeme sellised väljakutsed, et pakume mõlemad välja, et kui palju üks, ütleme, just nimelt rattaga liikuv toidukuller, mitu kilomeetrit päevas võiks läbida? No ma siin väga ei jõudnud mõelda, aga ma siis kohe nagu jooksevalt mõtlen, et kui ta näiteks teeb sellise 5-tunnise tööpäeva või 6-tunnise tööpäeva, siis äkki tuleb kuskil 15-16 kilomeetrit. Kusjuures mina mõtlesin ka 16 kilomeetri peale. Maarja, kuidas see keskmine näitaja muidu on? No pakkuge natuke rohkem. 20. No kuskil 25 on täiesti reaalne. Ja just miks see nagu rohkem võiks ka neil füüsilist ja energiat ja kõike jagub, aga meie nutitelefonid ei jõua sellele kõigele järgi. Et ilmselgelt neil on siin käe peale pandud see telefon, et nad näevad, kuhu nad liiguvad, et kogu aeg on trajektoor ju silme ees, kus toit võtta ja kuhu viia. Aga siuke 5-6 tundi ja on täiesti okei ja siis 25 kilomeetrit läbivad. Aga pausidega selles suhtes see on täpselt niimoodi, et meil on ikkagi ratturil on raske seljakott, tellimused on läinud Woldis päris suureks ja tegemist on päris raskete seljakottidega. Nad teevad väikseid pause, seisavad, puhkavad. Üks rattur väitis mulle ka kohe nii armsasti, et tegelikult on nii, et ma panen sinna pakiraamile ka vahepeal, liigun küll natukene aeglasemalt, aga ma puhkan, aga siis ma võtan selle jälle selga ja sõidan edasi. Mida mina nagu autojuhina kullerdamisel juures näen? Me näeme neid ratturid, nad hakkavad meile silma. Iga kord, kui ma ka neist möödun, ma ka kerin vahel akna alla ja lehvitan. Nad on alati niimoodi naeratus näol. See on uskumatu, kui vahva on neid näha. Nad teevad seda südames seda tööd. Et see ei ole lihtne, aga nad liiguvad. Nad, mõni teeb üle päeva, et meil on nii mõnusalt liikuv graafika, et kuidas see teisel korraldatud on, et kas on roteeruv, et üks päev auto, teine päev rolleriga ja siis rattaga või ongi poisid tüdrukud, kes on just rataste peale pandud? Ma ütlen ausalt, täpselt nii nagu keegi tunneb, et kui ma tahan ikkagi rattaga sõita, meil on see võimalus, kui ma tahan rolleriga sõita, meil on see võimalus ja kui ma sõidan autoga. Me teeme oma rataste, rollerite ja autode nimel kõik, et sõita. Isegi rattal lähevad laagrid läbi ja pointless. Et tegelikult on ka samamoodi autodel on õli ja kõik asju on vaja. Väga hästi teavad minu kontorirahvas, minu kullerid, kuidas mina oma vana auto nimel tegin kõik, et voltida iga päev. Kas siis kullerid peavadki võtma enda auto või enda rolleri või enda jalgratta, et see teenust pakkuda? Hetkel on see nii. Kindlasti me leiame siia mingisuguseid lahendusi, aga hetkel on kõik alustanud omade autode ja omade ratastega ja rolleritega. Kuna eelmisel suvel alustav ettevõte, et me oleme nii värske ettevõte, kus me tahame pakkuda parimat võimalusi, oleme uutele võimalustele avatud. Kas see vajab ka mõningast füüsilist ettevalmistust või just füüsilise võimekuse tõestamist, et saada selliseks kulleriks? Meil on koolitused 2 korda nädalas. Ja kõigil, kellel vähegi pakub huvi, on siis oma liikumisvahend, et jala seda kindlasti ei tehta. Et liikumisvahend on olemas ja ta saab alustada tööd. Ja minul ongi alati küsimus, kui ma neid tänaval kohtan. Kas sul meeldib see töö? Jaa. Miks sulle see töö meeldib? Vabadus, oma graafik, oma aeg ja see, kui sa sõidad, siis sul on oma mõtlemisaeg. Ja autodes kuulavad enamus kuulerid Raadio 2. Ma pean selle ära mainima. Sest see tümps ja lihtsalt, et midagi põmmub meil seal, minul on näiteks plaadid kõik ära kuulatud juba, siis ma panen aega, et Hallo Kosmos või midagi, sealt ikka tuleb. No vot sulle siis nalja. Kui palju, kas te olete pannud oma, ma ei tea, töötajate hulgas sellise võistluse paika, et kes päevaks kõige rohkem kaloreid ära kulutab? See on tõesti selline väga äge töö, et ongi töö ja trenn käsikäes. Töö ja trenn käsikäes. Aga me oleme nüüd 4 nädala lõppu pühapäeval peale kella 10 väikest viisi siukseid aktiivsemad kullerid kokku kutsunud.
kus me siis arutame, kuidas meil linnas läheb, kuidas kellelgi, kes mida sõi, millal neid pause tegi, onju. Et kindlasti ma võtan selle jutuks, et kui palju me neid kaloreid siis oleme kaotanud, onju. Mind nähes inimesed vaatavad, kuule Maarja, kas sa sööd ka? Jah, ma vastan alati neile. Ma söön peaaegu 5 korda päevas. Ma joon peaaegu 2 liitrit vett. Ma magan 7,5 tundi, ülejäänud aja olen aktiivne. Voltija. Aga räägi mulle, et okei, te sõidate, liigute ringi autodega, rolleritega ja ratastega. Kas keegi bussiga ka asju kohal või? Tead, sellega on üks väikene nali, et üks ütles, et ma tulen voltima ja siis märkamatult me märkasime, et ta tegelikult tegi seda bussiga. Aga miks ei saa seda bussiga teha? Ratturikotid on topelt ja topelt, et kliendini jõuaks soesöök. Siis rolleritel on samamoodi topeltkotid, aga autojuhtidel hoiame sigaretisüütajas soojas. Kui me võtame kohvikus sooja toidu, paneme selle autosse, see on kogu aeg soe, jõuame kliendi juurde ja ta saab seda lausa ise oma käega võtta ja tõesti see on soe. Mitu jalgratta peal tegutsevat kullerit teil on kokku praegu Tallinnas? Meil on üldkokkuvõttes kuskil 200 kullerit. Rattureid keskeltläbi ma võin öelda mingi nüüd suve poole. Algul oli meil siin 3, 4, 5, sest lund meil õnneks pole olnud, mida mina nagu olen linna peal nagu näinud. Aga praegu on neid kindlasti üle 10 ja kui mitte 15 juba. Mis distantsil nad liiguvad, kui kolleeg Erik Mornaga enne arutasin, et huvitav, kust ja kuhu kohta nad siis saavad sõidama, siis mina panin paiku enda hüpoteesi, et ilmselt need ratturid käivad rohkem Kalamaja ja Põhja-Tallinna kandis neid tiire, võtavad seal Telliskivi kvartalis selle toidu ja viivad siis mõnele Kalamajakale need koju vaevalt, et nad kuhugi hakkaksid sealt kandist minema Lasnamäele või Mustamäe lõppu. Teate, sellega on päris põnevaid lugusid. Vannalinn on tegelikult ikka ratturitele põhiteemaks, et seal on neil mugav seda teha ja Kalamaja, see jutt vastab tõele. Aga meil on ka Viimsi ju avatud. 23. märts avasime Viimsi, kus kliendid saab täiesti vabalt ka jalgrattaga oma toidu kätte. Aga kas kliendina on mul võimalik valida ka, et ma näiteks tahan ratturi käest saada või mulle toob autoga tuuakse asi kohale? Et kuidas see toimub? Ma võtan selle äpi lahti, ütlen, et ma tahan mingisugusest Kalamaja kohvikust praegu saada endale lõunat. Ja siis kas ma saan valida, et ma tahan ratturit ma kohale tooks või? Teate, selle valimisega on niimoodi, et kuna Maarja, miks sina mulle toitu ei toonud, kõik tahavad, et mina neile viiks, aga me ei saa seda ju lubada, et süsteemi alusel, et automaatselt süsteem määrab, kes on lähemal ja ratturkuller jõuab ka õigeaegselt, et meil on keskeltläbi 45 kuni tund siis, et selle ajaga peab toit kohale jõudma. Aga kas ratturil on ise ka võimalik valida, et näiteks nüüd ma olen siin ja ma ei tea, lähen, mul on kaks valikut, millisest restorani ma toitu lähen võtma, et kas ma võtan selle variandi A või ma võtan variandi B. Või see kuidagi määratakse lihtsalt? Et... Süsteem määrab automaatselt selle, et kus kohvikule oled sina vaba lähim kuller. Et on juhtunud, et ratturile tuli 3 toitu järjest peale. Mis siis teha? Dispetšerid on meil kontoris väga super kiired reageerijad. Nad on SMS-i teel meil kogu aeg olemas. Ja lisaks sellele, kui neil on 3 toitu, ratturikotti ei mahu seda 3 toitu, siis ruttu helistatakse kas autokuller või siis mootorrattakuller, et me aitame alati, käsi peseb kätt. Sandra, mulle tundub, et äkki oma triatloni treenid, mida sa pead siis läbi viima rattasadulas, ehk saad ühendada meeldiva kasulikuga ja panna see trenn ka raha teenima, lähed äkki ka voltima. Mine sa tea, ma siin TTÜ-s saab varsti semester läbi, et sellise lisaraskusega oleks päris tore mööda linna ringi purada. Nii et varsti näete ka võib-olla Sandrat sinises töökostüümis. Tead, vist ei saa, sellepärast ma eile nägin, teil on Crafti joped. Kui te paneksite Nike joped, siis ma võib-olla isegi tuleks. Oi. Maarja, enne seda, kui sind laseme siit stuudiost ära, ma tuletan meelde, et sul oli üks väga eriline tervitus, mis sa tahtsid edasi anda. Ma tervitan läbi Raadio 2 oma isa, kes hoiab mul alati kätt pulsil. Iga kell, kui mul autoga midagi juhtub, helistan ma talle kõige esimesena. Mingi tuli vilgub siin. Ta aitab mind hüva nõuga. Oma ema tervitan,
kes on südamest nii mõtetes kui telefoni teel Soomemaalt alati minu telefonitee kaugusel. oma 3 õde, Silja, Laura ja Miina-Liisa. Te olete alati hoiatama kätt pulsil, ükskõik milliseid muutuseid ma oma elus teen. Ja kõiki inimesi, kes võtavad mind kui Maarja. Täna ma olen siin, ma teen seda esimest korda elus raadiosaates. Suur staar Volt ja Maarja Holter oli Raadio 2 stuudios. Volter oli Raadio 2 rääkida, millist füüsilist tööd ja ettevalmistust vajab see, kui tõesti kasvõi rattasadula seljas viia toit ühest kohast teise. Nii et võib-olla näete ka, kui vahetamiseks välja vormiriietus, näete ka Sandra. See oli väga rumal nali, ma olen kõik seda. No, parem rumal nali, kui üldse nalja ei ole. Sandra, sinuga kohtume järgmisel nädalal. Tšau, Eva. Aitäh!